Hey, hey, wonder shall never end. Pastor for Naija get five wives, 13 children, and as I dey talk to you right now, 20 pregnant women. This one choke o, e choke. Hello, my people. How una dey? I welcome una back again to my channel, Humble Wife TV Show. If na today you dey come across this channel, say you dey waka pass, na you come across am, abeg, make you no fail to hit the subscribe button, and make you also click the notification bell, so that anytime I upload any video, you go always dey aware say something dey happen for this koro. So as you do that, God go dey bless you. And for those of una wey dey always dey come around, dey watch this channel, God go continue to dey bless una dey go. Anything wey una put una hand, e go begin dey progress for una life. God go bless all of una. So the tori and the matter wey carry me come here today, you know say anytime we see something like this, our mouth no dey close. We go always carry am come, come still share am with una. Maybe from there, one person go still get sense, still take learn. Okay, na the reason wey dey make am be say anything wey happen, we dey always dey bring am come around, make una dey aware of wetin dey happen. So today I wan talk about this one pastor for Nigeria wey be say e get five wives, 13 children, and as I dey talk to you now, 20 married women na e get belle for am. You know say the way wey be say Holy Ghost say dey speak to some of our people now, the thing no come let me sef dey understand. But me, I no say Holy Ghost no dey talk to them o, because I no dey in the position to talk that. Holy Ghost fit use anybody. But make we no forget say Bible say, if you say, "Thus says the Lord," when the Lord has not spoken, make you remember say punishment dey o. Because dem say dem no tell small pikin make e no get big nyash, so far make e get that thing wey go cover am. So wetin dey make me dey talk about this issue, because like all these pastors wey be say we suppose to dey look, na dem dey do some kind things wey be say people of the world go say, "Ah, ah, how come?" Because dem suppose to dey live exemplary life wey be say when we see am, we say, "I wan emulate this person. We wan be like this pastor." Anything wey e talk, e go dey like to dey enter our ear. But at the end of the day, their behavior and their character dey make even people wey never accept God now dey run. Even when dem hear where people dey preach, dem go just borrow leg, join their leg, dem go waka. Okay, so before I go talk more again, I wan make una just watch this video. Dey very, very short. Make una just watch am. Una go know the reason wey make me dey talk. Impregnates 20 church members. Mr. Timothy Ungu, the 53-year-old general overseer of Vineyard Ministry of the Holy Trinity, Enugu, has been arrested for impregnating 20 of his church members and charged for sexual abuse. It was stated that his wife, who got tired of his unruly attitude, tagged Divine Instruction, reported him to the police, and in his defense, he said that his actions were ordered by the Holy Spirit and consented to by the women's husbands. "I only have five wives, 13 children, along with other concubines I got after the Holy Spirit commanded me to do." Okay, my people, una don watch that video. Una see the reason wey make me dey talk just now. Okay, this one na King Solomon of our time. Oh, my dear. In fact, even me sef, I sit down dey wonder how. Does that mean say the man sef no dey, he no dey tire for that level? Na every day kere wawa. Wetin dey sup? Eh? You understand my point? Wetin dey happen? One pastor get five wives, 13 children, other concubine. And as I dey talk to you now, 20 women, married women, get belle. I mean say na instruction of the Holy Ghost. And the husbands dem dey aware say this man dey bulala him wives dem before this belle come come. I mean, but no be the same Bible wey we dey read, no be all these people dey read. Abi no be the same Bible wey say one man, one woman? No be the same Bible wey say na abomination if married woman go open leg for another person for outside? So my people, the thing sef no let me understand. As I see this, I say no, I no go zip my mouth. I go carry the thing come out so that person wey no know go still learn something from inside here. Because e be like say those people now, dem don hypnotize them. Na only God know wetin dey sup for that side. Anyway, that matter sef don go. Make we still talk of another matter, because this wahala, wetin this one we dey say wahala, e no dey finish. Because the time wey you dey think say wahala don dey finish, na there another one sef go spring up from nowhere o. When you think say you wan relax, another thing sef go just come up, another wahala. Before you dey solve that one finish, another one go come. And as dem dey come so, all the whole wahala, all of them dey get leg, dem dey get hands. In fact, dem get legs. Their legs also the thing come get agada, get bow leg. Dem dey get, in fact, I show that they be like this, all the whole wahala. You know, e be like bus when you dey ride, dem go dey do like this, go do like this, do like this. E no dey finish. You understand? Wetin me wan tell una now, na about say, you know, when dem talk am for Bible, say when world wan end, wetin no dey happen before, e go begin dey happen. Pikin go dey marry mama, go dey do. Then mama go dey marry pikin, father, bra, bra, bra. So na wetin dey happen so be that. Especially this particular one wey I wan show una so say, this place wey me wan talk now, e no get video, but as I dey read am, I go place am here. Make una know say I no just carry dey talk this thing. Na wetin happen for real life. Na be na say person pikin daughter marry her own mama. You see am na, the thing choke o. This one choke. E shock you? No let am shock you. But na reality. Say daughter marry her own mama. Okay? Why? Because of say na the mama, na only she bring her up, train her up, and she no fit do anything wey go hurt the mama. So for her to make the mama happy, to the best way to take make sure say the mama dey happy dey go, na to marry her mama. Okay? No be me talk am o, na wetin I see, na I talk. So make you listen o, make I read am for you. He said the world is really coming to an end. Daughter marry her biological mother. Daughter marry her own mama. 26 years old explain why she married her own mother. Oh, Afona. Anyway, more go front small. He said many people, including their relatives, assume Lolita, her name na Lolita, okay, married her biological mother for no reason. They were criticized and judged. My dear, this kind one, nobody go tell you make you no talk o. Na you get your mouth, use am the way wey you like. Because if wall no fall, lizard no dey climb on top am. So when the wall fall, lizard get right to climb any on top of the wall anyhow you wan take climb am. So this matter, no let am shock you. Na reality. So you get your own opinion. All right. He said they explained their decision to marry. All right. Lolita revealed that her mother took care of her and supported her alone. Na dey hear am? Because im mama na take care of her alone without papa. Her mother had the care. Her mother had to care for her alone because she has no father. Because he no get papa, na im make im mama dey take care of her alone. Okay? Say, "My mother is all I have," Lolita remarked. Lolita come talk am. No, dey tell us, dey remember us, dey tell the world say, na only mama na im get. So for that reason, she go like to chewing gum. He say, "My mother knows how to make me happy." You understand? So as the mother know how to make her happy, so the best thing to take pay the mother back na to chewing gum the mother. And he say, Lolita also indicated that she wanted to live with her mother, so she married her. Loretta, which happens to be the mother, 44 years old woman, while the daughter is 26, said one of his biggest delight was to marry her daughter. Oh, he said, "If I refuse to marry her, she may leave. I will do whatever it takes to make her happy," the mother, Loretta, said. Understand? So the reason wey make daughter marry mama so, na because of say e no get papa, na only the mama help am, bring am up, dey take care of am. The mother know how e take dey happy. So for that reason, to make the happiness continue, so the two of them now need to come together as one. So my people, as I see this, I say no, only me no go see this thing. I go bring am come out, make I come still share am with una. So make una still know wetin dey happen, because anytime we see something, because we dey always dey waka waka to dey check check, you know, we dey go message wey dem no send us, dey look for the thing dey go. So when we see the thing like that, we go grab the thing, and as we grab am, we still like bring am come out, come still let una know wetin dey happen for the area. So na the matter wey I carry come for una today, na im be this one. So make you watch am o, and make, abeg, make you no forget share the video so that who go still get sense out there go still get sense to know say this kind thing no suppose to happen like this. So na here I go stop today till I come on una again with another video. Make you bye bye, stay blessed o, share this video, like, leave your opinion for the comment section there so that we begin dey grow dey go. As you do that one, God will bless you in Jesus' name. Amen.